Now let's start to question 2. It says, consider a monopolist with linear inverse demand like question 2. P equal to A minus BQ. Please notice directly inverse demand function is given in this question and constant average and marginal cost C. Average cost and marginal cost is constant and equal to C. Derive the monopolist profit and the deadweight loss generated. Firstly, we will find the profit of the monopolist and the deadweight loss produced by the monopolist. Show that in such cases of linear demand and constant average and marginal cost, the deadweight loss is the 50% of the monopolist's profit. Burada bizden bir ispat istiyor. Show that in such cases of linear demand and what? And constant average and marginal cost, the deadweight loss is the 50% of the profit. Prove. Make a proof. Okay, let's start with the profit and the deadweight loss. Firstly, this is the inverse demand function, so we can directly start with to find total revenue in terms of Q, which is price times quantity, A minus BQ times Q, AQ minus BQ square, and marginal revenue is the first derivative of the total revenue for Q, which is A minus 2BQ. Bu arada size bir kısa yol göstereyim. Test sınavlarında kullanabilmeniz için. Eğer size böyle bir inverse demand function verildiyse, ters talep fonksiyonu verildiyse, doğrudan toplam hasılatı bulmadan, eğer özellikle ona ihtiyacınız yoksa, marjinal hasılata geçebilirsiniz. A'lar aynı. Q'nun başındaki katsayının 2 katını aldığınız zaman, şuradaki katsayıyı 2 katına çıkarttığınız zaman marginal revenue'yu buluyorsunuz doğrudan fonksiyon olarak. Yazılı sınavlarda değil, yani mesela benim sorduğum sorularda değil ama test sınavlarında bu kısa yolu kullanabilirsiniz. Yani hep karesi geliyor ya doğrusal fonksiyonda burada ve türevini alırken de o 2 hep önüne geliyor. Dolayısıyla hep 2 katı oluyor. Yani zaten eğiminin 2 katı olması ortalaması anlamına geliyor. Kullanabilirsiniz bunu. Okay, this is marginal revenue, and marginal cost function is the C, the only certain number C. So for profit maximization, we need to equalize marginal revenue to marginal cost. So A minus 2BQ equal to C. So 2BQ equal to A minus C, and profit maximizing level of output for this monopolist is A minus C over 2B. And to find the price, we need to substitute that value into the inverse demand function. Bunu talep fonksiyonunda yerine koyacağız ki fiyatı bulalım. So profit maximizing price is A minus B times. For Q we will write A minus C over 2B. Şurada B'ler birbirini götürecek. Dolayısıyla buradan 2A eksi C bölü 2 çıkacak. Profit maximizing price. Şimdi ne yaptığımızı bir çizelim şuraya. The inverse demand function is A minus BQ. If Q is 0, P is A. It's vertical interception. And if P is 0, A over B, it's the horizontal interception, something like that. Burası. And marginal revenue function, A minus 2BQ, it's just in the middle of the demand. So this is demand and average revenue, and this is marginal revenue. Again, here, if Q is 0, marginal revenue is A. And if marginal revenue is 0, it's A over
2B is the horizontal interception, just the middle of the horizontal interception. And the marginal cost and the average cost is just constant, something like that. So it do not changes with the quantity. And it's just equal to C. This is marginal cost and average cost. And we found that where marginal revenue and marginal cost equal to each other, the profit maximizing level of output for this firm is A minus C over 2B. And when we move to the demand function, when we substitute that number into the demand function, we get that profit maximizing price, which is A minus C over 2. Well, now it is asked the profit of the firm. The profit can be found as the price, the equilibrium price, minus average cost times quantity for this example. So the shaded area is actually this shaded area. Profit will be the profit of this monopoly. Let's find the profit in terms of A, B, and C. So it is, the profit is price, let's write it here. Profit is price minus average cost times quantity, that is the unit profit of the monopolist for selling one unit. His profit is the difference between price and average cost times quantity is giving us the total profit. So price A minus C over 2 minus average cost, which is C, times quantity A minus C over 2B. So the profit function will be, yapalım sakin sakin, A minus C minus 2C over 2 times A minus C over 2B. And it is, şuraya yazalım, burası A minus 3C times A minus C over 4B. Bunu daha fazla açmama gerek yok. Deadweight loss'u da benzer şekilde bulup birbiriyle kıyaslayacağım. Peki, this was the profit function. Now let's find the deadweight loss of the monopoly. The deadweight loss is just arised because of the monopolistic behavior of the firm. So to find the deadweight loss, we have to firstly find the competitive level of output. Şöyle şekil kapatmadan devam edelim. For competitive output, we need to find the point where P equal to marginal cost, which is price is determined in the demand function, and this is the marginal cost. So the competitive output will be produced here in this point. Now let's equalize price, demand function, to the marginal cost. So A minus BQ, which is price, equal to marginal cost C. So if this firm works as a competitive firm, it will produce QC, let's say competitive output QC, let's say BQC equal to A minus C, and QC equal to A minus C over B. Şimdi aradaki farkı görebiliyor muyuz? Burası monopol gibi davrandığında, kendi gibi davrandığında A-C over 2B, 2B kadar üretiyordu. Halbuki tam rekabetçi gibi davransaydı, bu bir tam rekabet firması olsaydı tam bunun 2 katı kadar üretim yapacaktı. Doğru mu? A-C over B kadar üretim yapacaktı. Competitive output demek ki monopol üretiminin tam 2 katı bu marjinal maliyetin yatay olduğu durumda. Bu her zaman böyledir. Marjinal maliyetin yatay olduğu ve talebin de doğrusal olduğu durumlarda.
Okay, this is the quantity, and the price, of course, competitive price will be equal to the marginal cost, which is C given in the question. And then the deadweight loss in that case, the area between the competitive output and the monopolistic output. The yellow shaded area, inşallah çalışıyordur. Okay, not bad. The yellow shaded area here is the deadweight loss or social cost of the monopolistic behavior, monopolistic output of the firm. So we can find the deadweight loss area. It is asked in the question. Deadweight loss area is taban, yani nedir taban? A eksi C bölü B eksi A eksi C bölü 2B taban çarpı yükseklik şurası A eksi C bölü 2 eksi C, doğru mu? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki devam edelim işlemimize. Bunun diğerinin yarısı olduğunu söyledik. Dolayısıyla şuradan kalan A eksi C bölü 2B olacak. Şurayı da daha önce ne yapmıştık? A eksi 3C bölü 2 diye bulmuştuk. Bölü 2 diyelim. Dolayısıyla deadweight loss ne olacak? Bakalım. A eksi C çarpı A eksi 3C bölü, şunları çarptım 4B, aşağıya indim 8B. Tamam mıyız? This is the deadweight loss. And we found, şimdi bunu şöyle nasıl yapalım? Ben bu deadweight loss'u buraya bir kere daha yazayım. Deadweight loss we found is A minus 3C times A minus C over 8B. Bakın pay kısmı aynı. Burada payda da 4B var. This is profit. Burada 8B var. Dolayısıyla bu ikisini kıyasladığımız zaman ne diyebiliriz? Monopolcu firma karının yarısı kadar deadweight loss üretiyor. Deadweight loss is just equal to profit over 2. 50% of the profit is the deadweight loss created to the as a cost to the society. Okay, that was the second question.